Ende sian si Daud, sai tong do hu hapo si Adonai, jadi dipaelengi bana dirina tuau, jala ditangion alu-aluku, jala diene tau tu gijang sian godung halonongan, sia doge na pilhot, jala dipajongjong tothu, tu atas ni dodok batu, maksi hohot lakka-lakkaku dibaen, tungi dilion muse ete na ibagu tu bagasan pamangaku, puji-pujian itu de patata, lado na magdidasa, kabi mabiag na sida, jala makaposan tu Adonai, magtua mabawa, na mabain Adonai haposan na, jala nasa ola magbalik pai hutun sigijang rohai, akan na paula-ula hagabus, togop do aka halongangan do sakap-sakap di baiko humokop hami ale Adonai de batakku, dang tapajojogau nang pe naing bagi tahonoku jala pabuaku dang tapakcocok tahi di bagasa di bain torokna, dang domoroam di pelian si potongon doho si panganon di tugaho pinggul huduasa, dang dipangidoho pelian si tutunggun doho pakdosaon jadi nikuma idama nungoroau mabuan buku nasi nurat taringot wau dipangido hakku do patu paon lomo ni roham ale de bataku, jala dipaksa tongaan ni rohaku do patik mi, bagi tahu do hati goran di luhutan na boloni, idama dang hututup bibirku dipoto hodoi ale Adonai, dang hutapuni ona tigoranmu di bagasan rohaku, sai hupa boa-boa do hasitonganmu do hatu aonmi, dang upok so asini rohan do aboran aronmi tu luhutan na bolon, hodo ale Adonai, sai unang pol-pol ak asini roham sian nau, dengkan basar do habonaran mi na mangaramoti au toktong, ai tuk do humalia ngau paksokion, magadu so habilangan, diso akadosaku do au, kabeso malo au magdida, tumorop do akai sian obu ni uluku, jala dipasitadingi rohaku do au, selomo mamoham ale Adonai, padu au nau, hapogani ma ale Adonai mangupiau, ikon maida nian, jala murak sude akan napa buru-buru hosaku, lau maniapon nian, ikon sumurut tu pudi, jala murak nian akan nama kalomo nina magoki, ikon tak hatotong nian nasida, alani haurau nasidai, akan nama dok tu au, edebai, ikon magodop olop nian, jala malas ni roha di bagasan ho, sude akan nama ngaluli ho, ikon toktong madohonon ni akan nama kalogi hatu aonmi, tibudu Adonai, dangol be au jala pogos, Tuhani do sumarion nau, hodo pangupiku do sipalua au, ale de bataku, sai urang pabenda.